Иумӕ нӕ хистӕрты фӕстӕ ратӕппатӕ кодтон уӕддӕр, фӕлӕ мӕ афтӕмӕй мӕгуырӕй хъомыл кодтам. Нӕ мадӕлтӕ лӕг нал уыди ам, цӕмӕ лӕгтӕ баззади. Мӕ фыд дӕр хӕстмӕ ацыди, мӕ фыды фсымӕртӕ дыууӕйӕ иумӕ дзы ӕнӕ къахӕй ссыди, сластой Хуыцау хорз у, мӕ нын той уӕддӕр хӕсты фӕстӕ уӕддӕр нӕ уӕлхъус уыдис ӕмӕ нӕ хой рӕвдыдта. Мӕнӕ ам сӕфтиӕттӕ нӕ ластой, ардӕм хӕхтӕм иу фарсмӕ сӕ нӕ кодтой. Ӕмӕ дзы йӕ мӕгуыр йӕ молодой йӕ сӕрбӕстӕ уыди, в общем, тынг тыхст. Ӕмӕ мын иу дынджыр сӕкӕры къӕртт радта. Ахӕм цин кодтон, ахӕм. Сылгоймӕгтӕ постоянно кӕугӕ кодтой. Хӕсты дӕр, хӕсты фӕстӕ дӕр чи-иу ма ссыди, искуы-иу ӕнӕ къах ӕнӕ цонг. Холи мӕгуыр фӕцин кодтой. Мӕхи фыд дзы нал ссыди. Мӕ фыды фсымӕр дзы нал ссыди, иннӕ ӕнӕкъахӕй схӕццӕ и. Стӕй не рвадӕлты лӕппутӕ тӕрсын нӕ кодтой, сыдӕй амӕлдзыстут, тугдадзинтӕ бакусут ӕмӕ уын исты раттӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй схъомыл стӕм. Цӕуӕн бузныг.